Tere tulemasta takaisin minun kanaville. Kuis olet sinuus? Siis minun nimi on Maria ja mulla on niin hea meel, että sä minun kanaville minkin pidi sattunut olet. Tänään video. No kun se jopa pealkirjassa varmaan näkit, siis mä annan teille tasottoman riitit. Ja se video, ma ei tahtnud liiga ruttu seda videot teha, sellepärast, et mis ma ikka kolme asjaga seda videot teen, ma tahaks, et mul oleks ikka asju, mida teile anda. Ja need asjad on siis kõik on Pauli kaltsukest, mis ma siis endale olen tellinud, aga mingil põhjusel nad vajavad uut omaniku. Põhimõtteliselt point on see, et ma tahan, et sa jätaksid mu videole alla kommentaari kas mingi, ma ei tea, südame, mingi naerusmaili, mingi mida iganes seda jätta, siis kui sa siit videost endale midagi tahad. Oletame, et sulle meeldib mingi bluuse ja sa tahad seda bluuset endale, siis jäta mulle alla kommentaarides mingisugune märge ja kirjuta mulle Instagrami. Tee screenshot, ütle, et ma tahan seda. Kes see SMS ilmselgelt on ju, eelmine video läks nii hästi, et iga riide see sai endale omaniku ja ma sain šokki, sellepärast, et riided läksid reaalselt kahe päevaga ja noh, ühesõnaga täiesti eesmärk, täiesti täidetud, mul on nii hea meel ja ma väga loodan, et ka siit kõik riided saavad endale toreda omaniku. Aga mis siis ikka? Hakkab pihta! Oh my god, brandi excited, oh my god. Ühesõnaga, kus ma alustan? Püha jumal, ma ei tea, kust alustada. Mul on siin selline mega vahva teksaglit. Ees on lukkane. Selline. Lukkaid ka lahti. Pup. Nii et kui sa siit tahad tegin näidata, siis saad siit ka näidata. Ühesõnaga jah, minu meest väga cool. See on nüüd suurus 10. Okei, ma ei tea, mis suurus on, aga ma arvan, et ta on M, sellepärast, et kui mina endale seda selge proovisin, siis ta oli mul puusadest natukene kitsas, ehk siis väga suurte puusadega inimestele see pigem ei lähe, et mulle ta oligi niimoodi, et ma tahtsin, et kas oleks sirge või pigem nagu kottis, siis minule ta oli puusadest või kitsas ja siit oli siis nagu lõdva, ehk siis pigem nagu SM inimesele. Seljadalant on täiesti selline tavaline, selline kleidikene. Järgmiseks on mul siin üks pusa laadne asi. Ta on nagu nii pisikene. Ta on suuruses ka, aga ta on nagu hästi lühikene ja aga ta ega cool. On selline pusa. Ops, ta ongi reaalselt nagu siiani põhimõtteliselt. Ja need õlakohad on hästi laiad, ehk sa saad seda kanda nii. On siis brittle little thing, eks ole? Ja selline hästi cool ja funky näeb tegades välja. Et selline mõina, kas või oled kodus mõnus selline pusa. Järgmiseks on mul kaks sellist valged bluused, mis ma ei tea, nad on nagu täiega vahvad, aga lihtsalt minule lihtsalt ei sobinud. Ma lõpuks ei saanud kelu miks. Ühesõnaga, siin on veel kõik sildid küljes. On selline valge bluuse, selline veits pidulikum. Ja siin on all siis selline osa, mis käib siis nagu niimoodi nagu ümber keha. Siis on juba see raskem, kui ma arvasin. Ühesõnaga, ülemine osa on selline, on jah. Ja siis see osa läheb niimoodi ümber keha nagu, saad aru või. Nagu põhimõtteliselt nagu nii. Et ta läheb sul siit selja tagant. Et nagu eest jääb siis oijata nagu ilusti, ma ei oska saada taust, aga jah, ühesõnaga muidu on hästi ilus. See on siis suurus M peaks olema, 40, maksis 2 eurot ja sildid kõik asjad on küljas ja ma ei ole isega seda mitte kordagi saanud kanda, sest ta lihtsalt kuidagi minu seljas ei istunud kahjuks. Ütlen ette, et mustada mingite teksapükstega või mingi seelikuga või noh, mida iganes, no kõigega läheb tegelikult. Siis suht sarnane bluuse
Need on suht suvised, aga samas ma mõtlen, et kui sa panedki siia mingisuguse sellise nagu pintsaku või mingi asja peale, siis nagu mis vahet seal on, mille sa kannad, must blazer või midagi siia peale panna, siis on minu mõelest väga-väga cute. Et selline, taga on selline ilus lukukene, pup, selline. Ja see on siis suurus M. Vot, selline. Siis on mul siin jälle üks bluuse, aga see on body. Ja seda ma lihtsalt, see mulle jällegist millegi pärast lai. Ühesõnaga on mega ilus minu mõelest. See koht siit paistab nagu täiesti läbi. Aga ta on selline siidine, body, hästi ilus. Ka minu mõelest sealt pretty little pinkisist. Ja suurus on siis 38. Vot, nii. Siis on mul siin järgmine bluuse, mis on nagu nii pisikene, see on mingi XS või S inimestele. On selline bluuse, ka body. Sellel on kõik sildid, kõik asjad on veel küljes. Ka pretty little thingsist. Muidu maksis 4 eurot. Ja suurus, ma ei tea, kas siin on üldse kirjas suurus või? Jah, 36, aga ma ütleks isegi, et see on nagu XS või S inimestele. Minu mõelest muidu nii nunnu bluuse mulle väga-väga meeldiks. Järgmiseks on mul siin selline blazer siis, selline halli värvi pintsak. Mina läksin selle kalt, et selle materjaligi just, et on selline õhem linasest. Selline pintsak, taskud on täiesti olemas. Ops, siin on taskud. Et ma oleks oodanud, et oleks veid sellisest paksemast materjalist. Et muidu oli 5 eurot. New lookist ja noh, ma ei tea, SL kõik läheb, et ta on natukene selline suurem ja lohvakam ka. Vot, muidu on väga lahe lihtsalt, minul isiklikult lihtsalt ei meeldi, et ta on selline nagu õhem. Aga muidu jällegist ma mõtlen, et mingi, kas näiteks üleni mustas oled ja paned selle näiteks või siis, noh, mida iganes, inimeste stiilid on nii erinevad ja inimesed suudavad nagu nii erinevalt panna endale need asju selga nii, et kanna millega taha põhimõtteliselt. Nii, siis on mul jälle selline suht sarnane, olen teda kannud, noh, ma ei tea, võibolla 3 korda või? Ja ma lihtsalt kuidagi, ma ei tea miks, aga ma lihtsalt ei leia sellel kasutust. Tal on ka muidu sellised mega lahedad sellised esiteks taskud, siis tal on väga coolid lõhikud. Ma pean praegu vaatama, et tegelikult on see ikkagi väga cool, aga see lihtsalt on seisapakapis. No. Muidu on Rival Islandi oma, aga no. No tegelikult on ta ka cool, ta on nii cool, aga lihtsalt on jäänud mulle kappi seisma ja no, ma ei tea, no. Ühesõnaga jah, selline nagu vest. Nii. Järgmine on mul selline huvitav bluuse, selline funky, aga ma ikkagi mõtlesin, et see ei ole nagu minu stiil. Ma vist tellisin, mõtlesin, et katsetaks, aga ma jõudnudki seda selga panna, et see lihtsalt jäi mulle kappi seisma. On selline bluuse ja siit siis käib, et näiteks saad endal kinni siduda, selline tegelikult on cool, aga lihtsalt ei ole minu oma selline super dry oma, mis suurus see võib olla. S on vist siin kirjas, jah. Suurus S, selline cool. Ja siis siit alt saad panna nagu kinni. Muidu väga cute. Selle adamant on siis selline. Siis on mul siin selline kampsik. Meil ka mõina kampsik. Selline ka pigem lühem. Ja hästi avara selle dekolteega. Selline hästi mõina värv. Mulle täiega meeldub see värv tegelikult. Ja see näeb isegi välja rohkem sinisem, kui ta tegelikult on. Tegelikult on ta selline nagu rohekas, pigem rohekas sinine. Selline, noh, täpselt see värv, et inimesed ütlevad, nagu, et kas see on roheline või sinine, siis lähevad vaidlema selle üle vaata. See on täpselt see värv. Muidu on hästi mõnna selline kampsik. Opsti. Siis, mul on siin üks nahk kleit. Selline kleit. Selline hästi ilus muster on siin peal.
selline väga cool. Aga sellega on nüüd ainult üks, aga need paelad siin. Ta nagu, minu mõelest ta Pavli kaltsukas on see, et on mingi rohelise sildiga märgistatud, et ta alavad kui mingi defektiga või midagi, et siis on nagu odavam. Ja pildi pealt nad ei näinud niimoodi välja päris, aga noh, nad on nagu, noh, need paelad on ikka nagu suht sellised, noh, katki. Aga noh, siis ongi see, et saad endale panna mingisuguse jälle mingi pintsaku või millegi asja peale ja siis läheb, kohe läheb. Mulle on see jälle niimoodi, et ta on puusadest mulle väike ja siis siit tulevad veits kottist, nii et pigem kui sa oled SVM või niimoodi, siis see on sulle väga okei. Okay. Muidu on jah selline, muidu on väga cute, selline kleidikene. Mulle meeldib hästi see lõige tegelikult siin. Ta on põlvedest natukene nagu ülespoole, et ta on noh, pigem nagu lühem. Nii, siis on mul selline vestikene, mis on ka nagu tegelikult nii ilus, aga ma lihtsalt, ta ei ole minu jaoks seda lihtsalt kuidagi, ma ei oska teda kuidagi panna selga ja ma ei tea, ma ei ole leidnud talle veel kasutust, et ta suves saadik seisab mul siin. Väesõnaga on selline väga cool vestikene. Uud asjad selja tagant on veel sellised detailid näiteks. Sellised kuulid. Suurust sees ei ole, aga jälle siit on küljas. Aga ma arvan, et SM on see pigem. Siis on mul siin selline bluuse. Body tähendab. See on tegelikult mega cool bluuse. See on nagu, ma olen vist kannud teda kaks korda. Aga kuna mul hetkel on need käsivarred nii nagu suured, siis ma väga pelgan neid avaraid bluusesid, kus on nagu käed näha, et mul pigem praegu kannab nagu rohkem nagu T-särk. Et muidu see bluuse mulle väga meeldib ja siin on samamoodi, et see lukk käib lahti. Ehk siis põhimõtteliselt, noh, kui tahad. Kuidas nüüd ütelda selle kohta? Noh, natukene avada või näidata ennast, siis this is your top, this is your bluse, täpselt see bluse lihtsalt. Nii, edasi tulevad meil püksid. Teeks saa püksid, mis mul on nii kahju, et mul ei sobi, sest nad on muidu nii lahedad, aga mul on täpselt see, et mul ülevalt on nad nagu laiad ja kintsud on siis on mulle väiksed. Sellised. Alt on nagu pigem nagu selline nagu sirgelõige, et nad ei ole nagu need skinnid. Nad on pigem nagu kottis. Aga jah, sellised mega lahedad minu mõelest, et tagant on täiesti tavalised. Ja need on siis ka Riddle Little. Ma ei oska tähendada lihtsalt Riddle Little Big. Sellised püksid. Ja siis on sellised, nahk on praegu väga mu äsikate pidi, kuigi see ei ole nahk, see on pigem nagu lateks on ju. Aga mul on siin sellised misguidedi püksid, sellised. Nad on pigem nagu retuusid, aga nad on sellised nahksed retuusid ja pepu peal on siis see, et ta tõmbab sul kortsu, et sul oleks nagu ilus peps, et peaks andma selle mingi efekti, on ju, et põmm. Ja muidu on noh, sellised lateks nagu pigem retuusid, et ka ma jälle kujutan ette, et need tegelikult võivad nii lahedad välja näha, kui see on need lahedad välja kannad. Aga kõik sildid on küljes. Nii, täna mu asjad saidki otsa. Seekord vist ei olnud nii palju asju eelmises videos, aga ma ei ole ka nii palju tellinud, kui ma nagu enne tellisin. Ma väga loodan, et need riided leiavad enda lomaniku. Ühesõnaga, tänaseks on siis riietega kõik. Kui sa midagi endale siit leidsid, siis jätab mul alla kommentaar.
mingi smile, mida iganes, mis sa tahad sinna jätta või mingi lausega jätta, et ma näeks ja võid mulle siis screenshoti saata Instagrami asjadest, mis sa tahad. Ja nagu ma ütlesin, siis kes sees see mees ja antke tuld. Vane mulle ikka väike like, kui sulle meeldis ja kui sa veel subscribe, siis do it. Mul on päris lahedaid asju veel varuks. Mul on ideid tulnud järsku nii palju, et mis videosi filmida, mis videosi teha. Mul on plaan, mul on väike plaan. Mul on tulemas lahedad videosi veel, nii et ei jätku ainult vlogid. Aga tänaseks on siis kõik. Ma loodan, et sulle meeldis see video ja olge tublid!